Mae llawer ohonom ni yng Nghymru yn ei chael hi'n anodd cadw at bwysau iach, ac mae lefelau salwch a marwolaeth oherwydd gordewdra'n codi'n ddychrynllid. Y newyddion da yw bod llawer o bethau y gallwn ni ei gwneud i newid hyn drwy weithio gyda'n gilydd ac ymrwymo i wneud gwahaniaeth i'n bywydau ni ac i genedlaethau'r dyfodol. Dywedwch chi wrthyn ni fod angen creu amgylchedd sy'n helpu pawb i wneud dewisiadau iachach o ran bwyd a gweithgareddau. Felly erbyn 2030, gallwch ddisgwyl gweld gwaharddiad ar hysbysebu bwydydd sy'n uchel mewn braster, siwgr a halen mewn mannau cyhoeddus. Mae'n werthwyr yn annog hyrwyddo bwydydd iachach a gwaharddiad ar werthu diodydd egni i blant a phobl ifanc. Dywedwch chi wrthyn ni fod rhoi'r cychwyn gorau mewn bywyd i blant a phobl ifanc yn flaenoriaeth genedlaethol. Er mwyn gwneud hyn, byddwn ni'n gwneud newisiadau iach yn ddewis laturiol drwy wedd newid y ddarpariaeth bwyd a diod. Creu amgylcheddau egniol y tu mewn a'r tu allan i'r ysgol. Ac yn sicrhau bod ein holl ysgolion cynradd yn cynnwys gweithgarwch corfforol dyddiol fel rhan o'r diwrnod ysgol. Dywedwch chi wrthyn ni fod gordewdra'n fater cymdeithasol cymhleth sy'n ymwneud â llawer mwy na phwysau yn unig. Byddwn ni'n sicrhau bod gweithwyr gofal iechyd proffesiynol yn cynnal sgyrsiau rheolaidd a chleifion am bwysau iach, cynnwys rhaglenni newydd i atal diabetes, ac yn cynnal gwasanaethau arbenigol dan arweiniad seicolegydd. Bydd y cynllun hir dymor yma'n helpu leihau nifer yr oedolion a phlant sy'n ordew, ac yn lleihau nifer y bobl sydd â diabetes math 2. Mae newid yn cymryd amser, ond drwy weithio gyda'n gilydd gallwn helpu pobl Cymru a chenedlaethau'r dyfodol i gael y dechrau gorau mewn bywyd, a byw bywydau gwell a hirach.